mes affinités. Le noir château, couvert de chiffres et d'emblèmes, et ceint d'effroi de fleurs dormant sur les eaux blêmes, en un doux ciel humide défilent ses toits bleus. Dans le parc, où jadis on vit flotter des fées, les nymphes, par le lierre en leur marbre étouffé, méditent longuement leurs amours fabuleux. Déjà des vieux tilleuls, les premières rangées, versent sur le gazon leurs ombres allongées, jusqu'au pied du fossé qui borde le manoir. La forêt qui s'étend l'horizon déroule, sous un vent large et frais, des grands plis de sa houle, imugés tout au loin dans la brume du soir. Sur le vieux banc de marbre envahi par la mousse, Cécile s'abandonne à sa tristesse douce. Sa tête penche au fait des lourds cheveux châtains, des cheveux d'où jaillit une étrange étincelle, quand le peigne se plonge en leur flot qui ruisselle, sous l'ombre des rideaux, au secret des matins. Très lasse, de souffrance et de langueur parée, de sa propre faiblesse elle-même enivrée, elle vit en silence à l'ombre des tilleuls, son âme un peu farouche à cette clairvoyance, et ses secrets instincts, sûrs comme la science, noble et fatal trésor de ceux qui vivent seuls. D'un long et plein oubli nonchalamment éprise, elle respire, émue au souffle de la brise, les amères senteurs qui voyagent dans l'air, et le sang frissonnant des frissons dont l'automne fait tressaillir le soir la forêt monotone. Elle laisse errer son regard couleur de mer, et, comme un vol d'oiseau sur la mer, ses pensées aiment, en tournoyant, à plonger dispersées dans le vague océan où s'égarent ses yeux. Ses nerfs qui gémissaient, pareil, les jours de crise, aux cordes en éclat d'un instrument qu'on brise, allument leur réseau d'un feu mystérieux. À sentir sur ses joues et dans ses molles tresses passer confusément d'invisibles caresses, une vague épouvante enfle son cœur prudent, avide avec effroi de fraîcheur innommée, buvant comme un poison l'odeur des fleurs aimées. Enfin il s'abîme en un repos ardent. Mais ses longs cils baignés d'une brume légère, surprise, sans mémoire, à soi-même étrangère, voici qu'elle s'anime avec des sens nouveaux. Une vie indécise, affreusement diffuse, à qui son être épars se livre et se refuse, l'éveille sourdement pour de blêmes travaux. Hors de son propre sein, hors de sa forme inerte, belle comme la mort maintenant, et déserte, elle existe, elle voit, elle entend, elle sent. Tout son esprit s'exhale en effluves mystiques, abandonne et reçoit des ondes magnétiques, et s'échappe bien loin de la chair et du sang. En des affres d'horreur et de vagues, entraînée vers un but que fixa l'obscure destinée, comme un fluide au fil du métal conducteur, elle glisse, et voici qu'elle aborde éperdue, une phosphorescente et liquide étendue, où l'air astral épanse à chaud de pesanteur. Dans les blanches clartés, les ombres légères, des constellations de formes étrangères, une frégate l'offre au souffle de la mer, un marin dans le vent, debout sous la dunette, sous les 3 gallons d'or de sa sombre casquette, plonge au large un regard impérieux et clair. Et là, croisant les bras, cette grâce un peu rude, que la force au repos prend dans la solitude, immobile, étant vu de Cécile, il la voit. Nul frisson n'a troublé son manteau militaire, mais un sourire doux sur son visage austère s'achève lentement plus étrange et plus froid. Tout s'efface. Bientôt Cécile, revenue de la silencieuse et fatale entrevue, va s'éveiller devant le parc tranquille et noir, mais rapportant du sein des magiques abîmes un écrin merveilleux d'épouvantes intimes qui dans son cœur ému s'ouvrira chaque soir.
l'air dont l'éventail bat les ondes tiédies. Le timbre italien des claires mélodies monte avec les parfums de la chair et des fleurs, et l'orchestre rempli de ses éclats sonores. Cette loge où Cécile, où de reflets des stores, songe de diamants ornés de pâleur. Depuis 2 ans, pour mieux chasser de sa pensée l'étrange souvenir dont son âme est blessée, elle cherche le bruit des soirs parisiens. Mais, dans le lourd repos de ses fatigues vaines, elle sent par instant lui monter dans les veines le regret généreux de ses effrois anciens. Et blême pour jamais d'avoir été ravie dans la mouvante horreur des confins de la vie, souvent, à la clarté triste des jours tombants, une délicieuse et mortelle tendresse se trouble amèrement en elle et l'intéresse à l'inconnu pensif sous les sveltes aubans. Au théâtre, ce soir, le diamant fleuri, elle regarde, mais sans voir, sa rêverie. Dans l'espace, un certain flottant comme un parfum, en une volontaire et paisible démence, au gré des visions musicales commence, 1000 songes subtils sans en finir aucun. Et soudain, comme un arc se courbant en arrière, rigide, ses grands yeux révulsés, sans lumière, elle pousse un cri sourd dans sa gorge expirant. Et elle a vu sur la mer la frégate connue, maintenant sur le flanc, ses 3 mâts rasés, nus, sinistres et noirs pontons dans la tempête errant. Aux agrès amarrés sur l'avant qui se dresse, c'est lui, qu'elle voit coucher dans sa détresse. Seul, épuisé, mourant, il se soulève un peu et donne à la voyante un regard triste et tendre, un regard où l'on sent son âme se détendre dans la fière douceur d'un ineffable aveu. Mais une lame croule avec des bruits funèbres, et dans l'affaissement de ces lourdes ténèbres fait sombrer le navire entr'ouvert. Dans la mer, le jeune homme au front pur descend. Il s'abandonne, et des algues lui font une glauque couronne. Elle, alors, avec lui, goûte le sel amer. Il a gagné son lit pacifique et repose, à l'abri des requins gloutons, le corail rose étend sur lui ses bras animés et fleuris. Elle-même, elle est là, baisant sa bouche froide, elle a du sang aux yeux, ses tempes sifflent, roides, étouffée, elle exhale à jamais ses esprits. Invisible lien, la frêle créature a péri sans effort, de c'est là la nature. Le flacon dans ses doigts, qui ne s'ouvriront plus, lui. La mort sur sa chair silencieuse étale, sa majesté funèbre et sa splendeur fatale, et la divine paix des destins révolus. Puisque ta vision fut vraie, ô jeune femme, que ta terrestre vie ait dénoué sa trame, qu'importe, plonge au sein du monde essentiel, tes sens, féconds naguère en exquise souffrance, ta forme, de sous yeux, était des apparences. Le corps n'est rien de plus, l'esprit seul est réel.